Di laut dalam, ada ubur-ubur kecil yang bergerak seperti mahkota hidup. Tubuhnya berwarna lembut, tapi setiap gerakan tentakelnya bisa menengat mangsa dalam hitungan detik. Ia hidup di kedalaman gelap, tempat cahaya hampir tidak pernah menyentuh bumi. Dan meski terlihat rapuh, ia mampu menghasilkan pola cahaya yang membuatnya tampak seperti makhluk dari dunia lain. Cantik, mematikan, dan nyaris tidak pernah terlihat manusia. Inilah ubur-ubur mahkota Cepea-Cepea.